ทุกหนึ่งตารางเมตรของโลกมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายแม้ในพื้นที่เดียวกันทุกคนกลับมีความทรงจำที่ต่างอาจเป็นเหมือนหนังคนละเรื่องหรือเพลงรักคนละแนวความรู้สึกเหล่านั้นคุณเองที่เป็นคนกำหนดในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้คุณพร้อมที่จะกำหนดมันหรือยังและนี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก่อนอื่นมารู้จักกับคณะครุศาสตร์กับหลักสูตรที่มุ่งยกระดับบุคลากรทางการศึกษาจะเปลี่ยนคุณให้เป็นครูมืออาชีพพร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างทันสมัยและสร้างสรรค์สื่อการสอนอย่างเข้าใจโลกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อที่มาของผลลัพธ์ที่ถูกต้องซัพพอร์ตทุกการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยให้คุณได้เรียนรู้อย่างเข้าใจในทุกภาคส่วนพร้อมสู่การเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เริ่มสั่งสมวิชาการพร้อมสร้างประสบการณ์และความมั่นใจให้กับตัวคุณโดยบุคลากรที่มีความสามารถพร้อมกับการทำงานจริงในทุกสถานการณ์ก้าวสู่สากลได้อย่างไม่อายใครคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมาสร้างทักษะที่ประกอบวิชาชีพได้จริงเริ่มตั้งแต่การออกแบบจำลองการสร้างหรือในด้านของเทคโนโลยีการไฟฟ้าและวิศวกรรมเรียนรู้เพื่อความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตคณะศิลปกรรมศาสตร์ศูนย์รวมของสายอาร์ตสู่เส้นทางการเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีนาฏศิลป์หรือการแสดงอีกทั้งยังมีในฝั่งของการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะและการออกแบบเราพร้อมที่จะผลักดันผลงานของคุณออกสู่สายตาชาวโลกคณะวิทยาการจัดการเมื่อจุดประกายความฝันพร้อมก้าวสู่ความเป็นจริงได้อย่างมั่นใจครบทุกหลักสูตรที่พร้อมสำหรับการทำธุรกิจให้คุณได้ทักษะสำหรับการทำงานจริงได้อย่างเต็มศักยภาพคณะนิติศาสตร์เรามุ่งมั่นจัดการการศึกษาด้านกฎหมายเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะและความเชี่ยวชาญอย่างรอบด้านตามมาตรฐานวิชาชีพกฎหมายอีกทั้งยังให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางวิชาการที่มีคุณภาพทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติอีกทั้งยังมีการสร้างเครือข่ายเพื่อให้ความร่วมมือและบริการทางวิชาการด้านกฎหมายเพื่อส่งเสริมและสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมอย่างยั่งยืนและนอกจากนี้ยังมีอีก 8 วิทยาลัยได้แก่วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพรอบรู้ทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติพร้อมก้าวสู่สายวิชาชีพได้อย่างมั่นใจวิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์สร้างกลไกไขวิชาการพร้อมเป็นหนึ่งในบุคลากรชั้นนำของอนาคตวิทยาลัยสหเวชศาสตร์เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการครบทุกกลไกในการสร้างธุรกิจก้าวนำสู่นวัตกรรมที่ล้ำสมัยวิทยาลัยโลจิสติกและซัพพลายเชนเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ตรงพร้อมสู่การทำงานจริงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพวิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการตามมาตรฐานระดับสากลวิทยาลัยนิเทศศาสตร์เชี่ยวชาญกับทุกตัวแปรในศาสตร์ของการสื่อสารก้าวตามบริบทของสังคมโลกวิทยาลัยการเมืองและการปกครองปราดเปรื่องเรื่องการปกครองพร้อมเป็นผู้นำในการพัฒนาสังคมอย่างมีคุณธรรมเรายังมีวิทยาเขตและศูนย์การศึกษาอีก 4 แห่งได้แก่วิทยาเขตนครปฐมวิทยาเขตสมุทรสงคราม
ศูนย์การศึกษาจังหวัดระนองและศูนย์การศึกษาจังหวัดอุดรธานีพร้อมต้อนรับคุณให้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันทั้งหมดนี้คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่รอคุณเข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกันเราพร้อมที่จะดูแลคุณในทุกด้านเพื่อก้าวสู่เส้นทางของความฝันเดินหน้าสู่โลกอนาคตและนอกเหนือจากนี้เรายังอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมทำรงรักษาสืบสานความเป็นไทยอันเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อรักษาความเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้บริหารอาจารย์และนักวิจัยทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่งานประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ 19 ภายใต้หัวข้อวิถีบูรณาการสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนองค์ความรู้เพื่ออนาคตร่วมดิฉันเกษราโบเล็กทำหน้าที่เป็นพิธีกรเปิดการประชุมในวันนี้ค่ะ Good morning, distinguished executives, professors, and researchers. Welcome to the 19th International Conference under the theme Integrative Pathways to Sustainable Futures, Knowledge for Our Shared Tomorrow. My name is Emmanuel Komnatano, and I'll be your host for today's opening ceremony. สำหรับงานในวันนี้นะคะเรามีทั้งผู้เข้าร่วมที่อยู่ณ Regency Room Hotel Riverview ประเทศไต้หวันและผู้เข้าร่วมออนไลน์ผ่าน Zoom ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะซึ่งเราจะเริ่มต้นพิธีเปิดในเวลา 9 นาฬิกานะคะ Today's event is a hybrid format with participants joining both on site at the Regency Room, Riverview Hotel, Taiwan, and online via Zoom. Thank you all for taking the time to be here today.The official opening will begin at 9 a.m. ลำดับต่อไปบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขอขอบคุณเจ้าภาพร่วมในการจัดโครงการประชุมวิชาการดังนี้ค่ะเจ้าภาพร่วมในระดับนานาชาติได้แก่ Graduate School of Business University Science Malaysia ประเทศมาเลเซียกวางสี University of Chinese Medicine ประเทศจีนโฮจิมินห์ซิตี้ Open University ประเทศเวียดนาม Inner Mongolia Medical University ประเทศจีนเจ้าภาพร่วมระดับชาติได้แก่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ First on the list, we'd like to acknowledge our co-host institutions. So we have international co-hosts and the national ones. For our international co-hosts, we have Graduate School of Business, University Science Malaysia.We have Guangxi University of Chinese Medicine, China, and then Ho Chi Minh City Open University from Vietnam. And we have Inner Mongolia Medical University, China. For our national host, we have Ratana Bandit University, Faculty of Education, Suratani Ratchapat University, and the Faculty of Education, Thonburi Ratchapat University.ค่ะขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะลงทะเบียนผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอหรือทางลิงก์ที่ทางผู้จัดส่งให้ทางช่องแชทนะคะก่อนเข้าร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ 19 ภายใต้หัวข้อวิถีบูรณาการสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนองค์ความรู้เพื่ออนาคตร่วมค่ะและขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ ดร.รจนาจันทราสารองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประเทศไทยกล่าวต้อนรับและเปิดโครงการอย่างเป็นทางการค่ะ For our registration today, kindly proceed to register using the QR code displayed on your screen or through the link shared in the chat before joining the official opening ceremony. For opening ceremony, now it's time for the official opening.For the 19th and National Academic Conference under the theme Integrative Pathways to Sustainable Futures, Knowledge for Our Shared Tomorrow, we are honored to invite Associate Professor Dr. Rojana Chandrasa, Vice President for Research and Development, Swan Sunanta Ratchapat University, Thailand, to deliver the welcome remarks and officially
open the conference. Distinguished guests, faculty members, researchers, students, and all participants, on behalf of Swansunanda Rajapat University, I am deeply honored to have the opportunity to deliver the opening remarks for this National Academic Conference and the 19th International Conference under the theme Integrated Pathways to Sustainable Development, Knowledge for Our Shared Future. This year's main conference theme reflects the urgent need to integrate various disciplines in order to address the systemic challenges facing our weather, it be climate change, social inequality, resource issues, or human capital development, especially in an era marked by rapid and constant change, complexity. Building a shared future, therefore, requires knowledge, understanding, and cooperation from all sectors. This national and international academic conference serves as an important platform, providing opportunities for faculty members, researchers, and students both domestically and internationally to exchange academic knowledge and research from various disciplines, both at the national and international levels, in order to jointly drive the achievement of true sustainable development goals. I would like to thank the organizing committee, co-hosts, both domestic and international, the speakers, and all stakeholders who have supported this academic conference. And I sincerely hope that the conference will proceed smoothly and achieve the objectives of the project. And I wish everyone the greatest benefit from this knowledge exchange. Now that the appropriate time has arrived, I hereby declare the opening of the National and 19th International Academic Conference under the theme Integrated Pathways to Sustainable Development, Knowledge for a Shared Future, officially open from this moment onward. ค่ะขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.รจนาจันทราสารองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นประธานเปิดโครงการในวันนี้ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.วินทวงห่วงจากโฮจิมินห์ซิตี้โอเพนยูนิเวอร์ซิตี้ประเทศเวียดนามขึ้นกล่าวบรรยายพิเศษในหัวข้อ Navigating the Future of Distance Education in the Age of AI ค่ะ Thank you, Associate Professor Dr. Rojana Chandrasa, for your kind words and for officially opening the conference. Now, we are pleased to invite Dr. Vinh Hoang from Ho Chi Minh City Open University, Vietnam, to deliver the first keynote speech on the topic, Navigating the Future of Distance Education in the Age of AI. Good morning, everyone. First of all, I would like to thank the organizer for inviting me today. It's a great pleasure to talk to you about a very hot trend about artificial intelligence, AI, in distance learning. AI also has given us a lot of challenges, opportunities, and how we can work together and make AI useful for teacher and student. Before we start, let me introduce a little bit about myself. I am Vinh Hoang. I'm the Dean of the Faculty of Information Technology and the head of the AI Research Group at Ho Chi Minh City Open University in Vietnam. I got my PhD degree in computer science from France, and my research is about AI and machine learning. My team has written more than 100 research papers, most of them published in top AI journal and conference. Today, my presentations will focus more on the technical side rather than just education. This is what I will talk about today. The future of distance learning, how AI changing the way we study. Secondly, I will talk about the challenges, the biggest problem we need to solve. Next, I will talk about the opportunities, how AI can help students and teachers. And then we talk about the collaboration, how different countries and experts can work together. At the end, we will have time for question and discussion. I encourage you to think about your own experience with AI
and online learning and share your talk later. Distant learning means learning from anywhere using the internet. And when we say AI, it means a computer program that can perform some tasks that normally require humans, such as understand language, translation, pattern recognition, or making decisions. Nowadays, we interact a lot with AI. For example, when you use Siri on Apple devices, or ask Google Assistant or Alexa to query something, AI really changed education system. It helped teacher to prepare the lecture, write the assessment, answer basic question. However, AI is not perfect as its time. Education is changing faster than ever before. In the past, students had to go to a physical school or university to learn, but today, millions of students around the world are learning online using digital platforms, video, and interact tools. Artificial intelligence is the big part of this change. AI can help students learn at their own speed, give them instant feedback, and find the best lesson for them. AI can also help teachers by grading papers, answering student questions, and giving recommendations to improve learning. But while AI brings many benefits, it also brings many questions. Can AI truly improve education for everyone? Will AI replace teachers or just a system? One of the biggest problems with AI in education is not everyone has access to technology. According to the UNESCO survey in 2024, nearly 2.9 billion people in the world do not have internet access. This means many students, especially in rural areas, do not have access to laptop, smartphone, or high-speed internet. Imagine two students, one lives in a big city with a fast internet connection and a powerful computer. The other one lives in a small village with low internet and no personal device. Even if AI-powered learning is available, the second student cannot access it. This creates a huge gap between students who have technology and students who don't have. To solve this problem, we need cheaper and more affordable devices to students, better internet access, especially in rural areas. Another big challenge is that online learning has less interaction than traditional classroom. From a Stanford survey in 2023, study found that students in online classes experience 40% less engagement than students in normal classroom. When students are in physical classroom, they can talk to their teachers, ask questions immediately, and discuss with classmates. But in online learning, many students feel alone and disconnected. This can make learning boring and reduce motivation. AI can help improve interaction by creating AI-powered discussion forums where students can ask and answer questions, using virtual reality classroom to make learning feel more real, and developing AI tutor that give instant feedback. AI is not perfect and sometimes it can be unfair or risky. Data privacy is a big problem. In 2020, Zoom had a security issue where millions of user records were exposed. If AI systems are not secure, students' personal data can be stolen and misused. AI bias is another problem. AI can sometimes favor one group or student over another. If an AI system is trained using data from only one country or one culture, it may not work well for students and from other backgrounds. To solve this problem, we must make sure AI is tested on students from different countries and cultures, protect student data with strong security rules, ensure teachers and students understand how AI make decisions so they can trust it. One of the biggest problems is online learning is distraction. A 2023 US survey found that 60% of students check social media during online classes.
When students lose focus, they do not learn well. This is a big challenge for teacher and school. AI can help students stay motivated by using gamification, turning learning into a game with rewards and challenges. Personalizing lessons, giving student content is interesting to them, providing reminder, sending smart notification to keep students on track. However, AI alone cannot solve this problem. Parents, teacher, and student must also work together to create better learning environment. Now let's talk about the opportunities AI bring to education. One of the biggest is personalized learning. In a regular classroom, all students get the same lesson at the same time, but not everyone learns the same way. Some students learn fast, while others need more time. Some like videos, others prefer reading. AI can help to solve this by giving each student a learning experience made just for them. Platforms like Duolingo or Khan Academy already use AI to see how well a student is doing and adjust the lessons. If a student is struggling, the AI offers easier example. If a student is doing well, it gives harder challenges. According to Education Test Review in 2024, this type of learning improved results by 21%. It also helps students feel more confident because they are not compared to others. They learn at their own pace. With AI, we can finally say every student learns in their own way. AI is also a great helper for teachers. Teaching is not easy. Teachers have to prepare lessons, answer many questions, write homework, and also help students emotionally. AI can save a teacher a lot of time. For example, AI chatbot can answer simple questions from students, such as due date or assignment instruction. Grading tools like Gradescope can make multiple choice and short answer exam in just a few minutes. AI can analyze student data and help teachers see which student need more help. This means teachers have more time to focus on creativity, problem solving, and supporting students emotionally, things that AI cannot do well. So, instead of replacing teacher, AI become a helpful assistant. AI is helping make education available to more people than ever before. For example, online platforms like Coursera, EDS, and FutureLearn now offer university-level courses from top schools like Yale and Stanford to millions of students around the world. These courses are sometimes free or much cheaper than going to a traditional university. Another great example is AI-powered language translation. In the past, many students couldn't study global courses because they didn't speak English. Now, with real-time translation tool, students can learn their own language. This means that a student in a small village in Thailand, Asia, or South America can learn from the same professor as a student in New York or London. AI is breaking barriers of language, cost, and location. It truly makes education global and inclusive. We often say that students must be ready for 21st century workforce, but what does that really mean? It means that they need skills like critical thinking, solving problems in smart ways, creativity, coming up with new ideas, collaboration, working with people from different backgrounds, coding and technology, understand how digital tool works. AI can help teacher all of this. For example, companies like Google DeepMind use AI-based game and simulation to teach problem solving and logic. Platforms like Scratch and Code.org use AI to help kids learn basic coding. AI can also give students real-world challenges and guide them
as they try to find solutions. This makes learning more practical and exciting. So, AI is not just helping students pass exams, it's helping them get ready for future jobs and lifelong learning. Another big benefit of AI in education is that it allows us to share resources around the world. A great example is MIT Open Courseware, where professors upload videos, slides, and assignments from real university courses. Anyone in the world can watch and learn for free. In Southeast Asia, the Asian countries are working together to build a digital library. This will allow universities across the region to share their materials so students and teachers can learn from each other. When we share resources, we can reduce costs for students and schools. We can improve quality by using the best available content. Help countries with fewer resources get access to good education. This is why AI and digital platforms are not just tools for learning, they are tools for equality and collaboration. AI also help connect people from around the world. Before, it was hard for teachers in different countries to meet, share ideas, or work on projects together. But now, with webinar, video calls, and online conferences, thousands of educators can gather at the same time. For example, a webinar can host more than 10,000 teachers from different countries. They can share their teaching methods, tools, and success stories. Also, online platform allow students to learn from international experts, no matter where they live. This global network of educators and learners is helping us build a better future for all students. Together, we can go further. Some countries are already using AI in education very well. We can learn from their success. In Finland, schools use AI-powered assessment to check student progress in real time. This helps teachers give better support. In Singapore, AI used in 80% of schools. It helps create personalized learning plan and monitor student well-being. This country did not just buy technology, they train teachers, change policies, and make AI part of their national education strategy. Other countries can study this example and adapt them to their local needs. We don't need to copy everything. We just can be inspired and make changes that fit our students and schools. AI can also act as a bridge between countries, culture, and systems. One powerful tool is real-time translation. With applications like Google Translate, students and teachers can understand each other even if they don't speak the same language. This opens the door to global teamwork and exchange programs. AI can also analyze education data from different countries to find patterns and best practice. This helps us understand what works and what needs improvement. In the future, AI might even help build global education system where students from different countries can share courses, work on projects together, and even earn international certificates. This is the power of AI. It connects us beyond borders. Let me now wrap up everything we've discussed today. We have seen that AI brings many challenges, such as unequal access to technology, less human interaction, ethical problems, and data security, low student motivation in online learning. But at the same time, AI also offers many opportunities, such as personalized learning, support for teachers, access to global knowledge, future skill development, international collaboration. The most important thing is this: AI alone cannot fix education. We must work together, teacher, student, researcher, government, and companies.
We must invest in technology, train people to use it, and always put students at the center. So I will ask you, what will you do to make education better with AI? Let's take action together. Thank you very much for your time and attention. I hope this talk gave you new idea and inspiration. Now I would love to hear your thoughts. Do you have any question, comments, or idea you would like to share? Thank you again. ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายในวันนี้ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมทุกท่านเข้าร่วมห้องนำเสนอผลงานตามกำหนดการที่ท่านได้รับทางอีเมลโดยรายละเอียดทางห้องย่อยสามารถดูได้จากทางแชทหรือเอกสารกำหนดการซึ่งจะแบ่งเป็นห้องย่อยระดับนานาชาติและห้องย่อยระดับชาติค่ะก่อนที่ทุกท่านจะเข้าร่วมห้องย่อยเพื่อนำเสนอผลงานวิจัยนะคะทางบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขอบพระคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานในวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและได้รับความรู้จากงานประชุมในวันนี้นะคะและหวังอย่างยิ่งว่าจะได้พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปขอบคุณค่ะขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมทุกท่านเข้าร่วมห้องนำเสนอผลงานตรงเมนู Breakout Room ได้เลยนะคะ That concludes today's keynote presentation. We now invite all participants to join the breakout sessions according to the schedule you have received via email. Details of each breakout room can also be found in the chat on the program document. These rooms are divided into international and national presentation sessions. Before moving out to the breakout rooms, the Graduate School of Swansunanta Ratchapat University would like to sincerely thank all participants for joining us today. We hope you gain valuable knowledge and inspiration from the conference, and we look forward to welcoming you again in the near future. Please proceed to your assigned breakout rooms by selecting the breakout room menu. Thank you very much.